RVA ngai thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 5 a neu 1 pan 11 ciang ahi hi. Hih Pasian kammal Lai Siangtho sungah eite in i lungngai dingin Topa Jesu i kammalte ahi. Tuithukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, cih Topa Jesu i kammal. Tua tuithukna langah pai nading Topa Jesu in hong sawl hi. Hih a tuithukna lang i cih ciangin ah Pasian hong sawlnate ah nopna bek hi lo in ah hamsatna mun zong om ding hi cihna ahi hi. Ahi zongin ah tua ban Topa Jesu hong sawl ciangin Simon Peter in bang na gen kik hiam cih leh, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi, na ci. Hih pen Pasian hong sawl ciangin ah eite i mihing pilna, siamnate, thahatnate suang le hang kilung kibai ahi hi. Hong sawlpan a deihna bang hiam cih thei-in sem le hang lungkiatna om lo ding hi. Mihing pilna suang le hang i nasepnate ah lawhcinna om lo ding hi. Peter in bang na gen lai hiam cih leh, ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. Thumangna, Topa Jesu in sawl mah bangin ah, ama i gen mah bangin Peter bangin mang le hang thupha sangna ahi hi. Tua mah bangin Topa Jesu sawl mah bangin Peter in a ngen a khuh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi, ci. Hih pen bang hiam cih leh Pasian i deihna tawh kituak a gamtatna thumangnate i gah kici thei hi. Eite in tu lai-in ah leitung lungsim nopnate a kipan kha lang hi ta leh, bang hangin ah i nasepnate tungtawnin a gahte ngah lo i hi hiam cih leh, Pasian i deihna tawh kituak a i sep lohna, thumang lohnate hang ahi hi. Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukding a, Topa aw, kei mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. U le naute, i nuntakna ah Topa Pasian hong sawlnate um loin, mang loin, i leitung pilnate suangin i nungta kha hiam? Tua dan hileh lawhcinna om lo ahih mah bangin, tuni Peter mah bangin Pasian thumangna hangin ah na lamdangte tampi ngah cih a muh mah bangin, eite in zong Topa i thupha na lamdangte i muh theih nading, i muh ciangin ei le ei kiteltak a, ki-etkik a, kisikkikna tawh Pasian khephungah zuana i mawhnate ngaidam i thum ding kisam cihna ahi hi. Peter in a uplahnate a theih ciangin thakhat thu-in kisikin Topa Jesu mai khukdingin mawhmaina na ngen hi. Nang le kei zong tua dan mahin Simon Peter mah bangin i mawhna i khialhnate theih napi-in kikhel nuam lo a, kisik lo a i up leh Pasian thupha eite sungah hong tung ding zahin hong tung lo ding hi. Tua dan in ah Peter in ah kisikkikna a phulak khit ciangin Topa Jesu in bang na gen hiam? Jesu in Simon kiangah, lau kei in, tua kipanin ngasa mat bangin mi tampi a huaipa na suak ding hi, a ci hi. Tua dan kisikkikna tawh i khialhna, i thanemnate i phulak leh Topa Pasian in thupha tampi hong pia zawsem hi, cih pen i mu hi. U le naute, tuni ciang dong Pasian hong piaknate, na lamdangte i phawk kha hiam? I phawk ta hiam? A phawk loin i om kha hiam? I phawk theih nai kei leh i leitung lungsim in hong uk lai cihna ahi hi. Pasian bel lo, muang lo a, i leitung pilna siamnate ki-uksakna in mawhna piangsak thei hi. Simon Peter bangin i mawhna, i uplahnate phawkin Topa Jesu mai-ah mawhmaihna thum ni. Tua hileh Topa Jesu in Simon Peter tung a piak thuphate eite khat ciat tungah zong hong pia ding hi, ci pen tuni Lai Siangtho sungah eite tha hong pia hi, hong gen hi. Eite i pilna, mihing i pilna siamnate bek hi lo in ah, Pasian tawh nasep khopna in ah lungnopna le lawhcinna hong pia hi, cihnate tuni Lai Siangtho in eite khat ciat tung hong gen hi. Johan a lian 15 a neu 5na sungah, note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hi uh hi. Salan 16 a neu 2. Topa tungah, nang ka Topa na hi hi, nang tawh loin hoihna ka nei kei hi, ka ci hi. Philippian a lian 4 a neu 19na sungah, a na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in Khrist Jesu hangin note kitangsapna khempeuh hong pia ding hi. Tuni i Lai Siangthote en kik le hang, Pasian in nang le kei hong sawl hi. Ahi hang hong sawlna mun kibang lo hi. Pasian nasemte Pasian thu tangko ding. Nu le pate i tate Pasian langah makaih ding. Tate tanute in i nu le pa thu mangin gamtat hoihnate tawh nungta ding. Tuate Pasian hong deihna, hong sawlna ahi hi. Tua mah bangin eite i pilnate suang nawn loin thuman thutak tawh nungta in, Topa Jesu hong sawl mah bangin nungta le hang, mawhna i neih leh hong kisik kikin Pasian kiang bel kik le hang, thupha tampi Topa Pasian hong pia ding hi, cih pen um ni. Khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.